YouTube channel hili ngarumda khalei nathum saikorali rimeikapta Jishu Khristawui mingli ringphā salam midalei. Aja rāshungda nathum saikorana apong ngatateida katom michingda khalei chiwui vangla ningkashi phongshokngaiye. Ajakum hi Varivarana mayāmiakha kathak kawui alungli khorumshimli ithum saikora khorum ngarumkhavai seihā sādalei, nathumwui seihā kasālila kha phaningungmilu kaji pongaiye. Arui ngathorva ithumwui leikashiya Ojā Shokmi Valui, Church Secretary ana paokaphā hāshokmira, saikorawui vang sokhami ngasāranu. Ithumli nganaokhamiya Kasā Akhava Varivarali ningkashi midalei. Union Baptist Church wui members kala shitkasanga Vareshinao saikora nathumwui mangāli ringkhaluiya ngathor hiwui ringkaphā salam phongshokdalei. Arui ngathor hunnakha ina matuikhangai tuipongna, ning ngasharda ngaranping hailaga okathui. Matthew kapi kasang 24, tuichā 37 eina thuilaga 54 hili rinlaga pheingarumngai. Miwui Naomayarana kharā hi Noah atamli kashok chithā papamra. Tara maphongranglakhawui eina thuida Noahna marikhongli kazang eina tangda athumna phākashak, phākazā, ngalā kakhui kala phukathui ot sāsai. Tara phongda athumli makhaithuiranglakha eina tangda khi shokhaokhala kaji athumna matheimana. Chithāda sāda miwui Naomayara ana kharāla chithā papamra. Atam chitharan luili mi khani leisāra, akhali khuithuihaora, kala akhapali haihaora. Vareinao khanina mā rungsāra, akhali khuithuihaora, akhapavali haihaora. Ngasharda rimpamsālu, khikhalajila nawui Proho katharan rārakhala da nathum matheimana. Shimva china khale chi katharan rārakhala kaji theisāsi kaja, ana ngasharda rimpamlaga khale chili awui shim mashaokaizang ngasakmara. Chiwui vang eina nathumla ngaranping haisā phalungra, khikhalajila nathumna maphaningsālāk kaji pung chili miwui Naomayara china rāra. Ithum nganuida leilaga iram Teinem-li Somsaiwui Assam Rifle Brigadier na chief guest sālaga rāra jihaoda, Luira Phanit atam hili shipai akhavana chief guest sālaga rāra jihaoda, khanganui kharar matheila iram alung ayar sāmathāi. Shongfa kasem, pheisak katambingna katam, laa katambingna katamda yongshang yongtālaga ngaranzatda khalei, ngaranzat kasā chi matingrik eina phaningungai. Kachangchangda ali shipai shāshāna thānlaga, rākatāwui khamathā, ngamkakā, tekhamatei chi ringphālāk kahaolāk eina yangkhui. Kala chithāda shipaili khayāshilāk eina, kala shipai sāngailāk eina rarkai. Chānsam sāda India wui Prime Minister Modi Ukhrulli yaoungra, visit sāra, jishi kajiva, ithum MLS bing longnaona thānlaga dustbin mathālāk eina sāmathāvāra. Shongfa kali sempaili khala chi yangvālaga semsanghaora. Bazar wui shimbingli renovate sākhavai chihamvālapai, ngahotlapai. Electricity Department na light mathālāk eina yangsanglaga light regular sāmeihaora. Network mathāmeihaora, phone wui network. Long ground arui leida khalei hili kahak khangachei khuirālahaora. Kala town hili leida khalei hili mathāmeikhar haora kaji hi shitsanga. Akhava kachungkha iram town hili rāngayinra, ot rāsāra, rāpamra. Imaramnaobing khakhuwui eina rālaga Prime Minister li azak theikhui khavai, samphangkhui khavai zanrāserra. Jishu Khristana okathuili leida leilakha, ana ot sāmamānda awui sākhangathabingli latlui latluida saklāk eina phaningung khangasak chiva, miwui naomayara tekmateilāk eina pangshap khuiphunglaga hanrāluishitra kho, nathum ngarānhaisālu kaji hina. Chiwui vang eina sākhangathabing, nathum atam pung kachida ngarānpinghailaga samphang khavai okthuilu. Ning ngasharda ringlu, ringsālu kaji. Jishu Khristali okathuiwui eina kazingram khuikā kahai atam chiwui eina, aja ithumwui thot hi rāshungda, mi kachiva, shitkasanga mi kachiva katharan rāni khala da honda lei, honrāshunghaira. Kha atam pung chi khipākha matheimana. Jishuna khararchan hāngmamān, tamchitheimamānlaga shokkahaiya Noahwui khararchan pheichithei. Noahwui atamli kazing rolaga tara phongda mi kachungkha shimānhaowa. Kha chi mashokranglaga atam chitharanwui mibingna shaikhangai shailaga, mangkhangai manglaga, ngalā kakhui phukathui ot sāsai jida. Chi tākam eina, Noahwui atamli shokkahai chi tākam eina, miwui naomayara latkharā tharanla, matakhak eina mi kachungkha shimānra, mi kachungkhali nothāhaora kajina. Jishuna kahāng, atam chitharan luili mi khani ot sāsāra, akhali khuithuihaora, akhapali nothāhaora. Preinao khani marungsāra, akhali khuithuihaora, akhali nothāhaora. Ana latkharā hi shitkasanga, khamashunga, ning ngasharda okthui kasābingli rāhokhuiki kajina. Kha mamashungla, mashitsangla okthui kasābingli nothāserhaora. Maram chiwui vang eina ana awui sākhangathabingli, awui tamkachithei khanganābingli, awui kashurabingli, ning ngasharlu, ning ngasharlaga okthuilu. Ngarān kazakzaklaga okthuisālu. Atam pung chi khipākha matheima kho, kaji hi kahāng. Matthew kapi kasang 24, tuicha 37 eina thuilaga 44 hi pālaga, mangapatla shokphalungki kaji kathum ithumli phaningkhui ngasakda lei, theikhui ngasakda lei. Jishu hi latrāphalungra kaji hi ithumli theikhui ngasaka. Jishuli okathuiwui eina kazingram khuikā kahai, kala okathuiwui eina kazingram kākahai atam chitharan, kazingraona rāhānga. Galileelaobing, nathum kachiwui vang eina kazingramli ngashan khayang khala? Nathumwui eina kazingramli khuikā kahai Jishu hi arui kazingli kathei hi tākam eina ana latrāluira. Otsak kapi kasang 1 tuicha 11. Maram chiwui vang eina ithum Jishu Khrista hi rāluini ka marāluini khala? Marāluiki jimai da ningmonglaga okthui papa kaji hi makannāmana. Sāzalāk kahai otna. Kha katharan rāni khala da ringkaphā eina, ninglumlāk eina okthuilaga kahon hi Vareshinao ithumwui otna kajina. Kakhaneli, Jishu kharā tharan mi kachungkha matakhak haora. Jishuna athumli warn kasāva, khale china, shimvana khale katharan rāra khala da makathei atamli vālaga, shimvā shaokahailaga vākakhui thāda, miwui naomayara chi latkharā atam tharan mi kachungkhawui vang matakhak kahai ngasāra. Jishuna hānga, chiwui vang eina nathumla ngarānpinghaisāphalungra. Khikhalajila nathumna maphaningsālāk kaji pung chili miwui naomayara china rāra. Ithum ning ngasharda okthuilika, ithum ngarānhailaga okthuilika, kathāda okthuili khala? Kakathumali, Jishu kharā tharan shitkasanga ngarānhai kasābing mang chili rāhokhuiki kajina. Khararnao, naoshinao, kachar, kazik, kashāng, kachāng, Kathem, makathem. Lui khavānao officer, makhaimana. Kha khamataiya chiva Jishu Khristali ringngarumli kha maringngarumli khala kaji hina khamataiyana. I Teinemwui einana. Na Teinemwui eina sāsāpai. Ram ngarai kachāwui eina okthuikālaga, church ngarai kachāli otram ngathalaga, association ngarai kachāli otram ngathalaga, town hili ringngarumlaga, shimkhur akha ngasālaga, preigahar ngasālaga, ina ningmang ngasarkha nana ringphāda leiakhava, iwui ngasotnao, azarva, agato, achon, avali, avāli khuithuihailaga, nali ili nothākahai shokpai. Mikumona ayarli yanga. Kha Varivara kasā Akhava, katonga kathei Varivara hina wuklungli yanglaga, mashungda kharingbingli ningyāng unga kaji hi First Samuel chapter 6 wui verse 7 china ithumli phaningkhuingasak. Kaphā ninphanin leida, kala khamashung ngarān ngesemlaga kahāng nganāda okathui hi Varivarawui mangāli matailāk kahai ithum Vareshinaobingna sāphalungki kaji ot ngarutna. Ana latrāluishitlaga rāhokhuiki kaji, rākapangkhuiki kaji hi shitkasangabing, khamashungabing, ngarānkahaibing athummangli rāhokhuira. Ithum kathāda ringda leili khala kaji hina khamataiyana. Ithum kathāda ringvāra khala kaji hina khamataiyana. Ithum Proholi, Jishu Khristali ngashikta okthuili kha, ali ringngarumda lei kha, awui athishurli kha kaji hi machukyangsa. Ithum mangarānhaira khala, ali samphangkhui khavai, a hi aja rāshi kajiva, aja ngayā akhamang thorāshi kajiva, na i kali leisāra khala kaji hi thuklāk eina machuksa. Huinā kahai atam marāranglakha, ning kharikta, kala ning ngasharda okthuiserlaga ngarānhaisāsa kaji hi shilāk eina katomsang khangaina. Saikorali Varivarana somida, Varivarana pangshap mida, yuikakhui mirin ringserranu.